Iyi ni radiyo Ijwi ry'Amerika. Radiyo Ijwi ry'Amerika iravugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mu Burundi mutwumvira ku mirongo migufi kuri metero 19 na metero 22. Mu Rwanda turi kuri FM 104.3 ya radiyo Ijwi ry'Amerika. Muri uyu mwanya muri kumwe nanjye Eugenia Mukankusi na bagenzi banjye dufatanije kubagezaho aya makuru. Mu Burundi indwara y'ibibembe yariyongereye mu ntara y'Amakamba iri mu majyepfo y'igihugu. Uburyo rero ndabisubiyemo bwo kurandurana n'imizi indwara y'ibibembe nuko kuntu abenegihugu bose bava bakagera baronswe inyigisho kungena ifata n'ibimenyetso byayo, hanyuma agacamenya ati nta handi si kwa rumenyi sivurirwa. Uyu ni Ntirampe ba Saul ashinzwe urwego rwo kurwanya indwara y'ibibembe mu ntara y'Amakamba mu majyepfo y'igihugu. Mu matora y'ibanze mu ishyaka ry'abarepublikani muri leta ya Iowa, Donald Trump wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe waje kwisonga. Naho muri Somalia, bombe y'umwiyahuzi yahitanye abantu 3 bikomeretsa abandi 2 mu murwa mukuru Mogadishu. Izi nkuru hamwe n'izindi twabateguriye ku buryo burambuye ne mu kanya, mube hafi ya radiyo yanyu. Turahera ku makuru avugwa hirya no hino kw'isi. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko cyarashe umusirikare w'umunyekongo kigata muri yombi abandi 2 bari bambutse umupaka hagati y'umujyi wa Goma muri Kongo na Rubavu mu Rwanda. Fide Niyongabo abahiye inkuru. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko abo basirikare 3 b'abanyekongo binjiye mu karere ka Rubavu ku butaka bw'u Rwanda baturutse muri Kongo. Karere ka Rubavu gahano rubibe n'igisagara ca Goma muri Kongo. Igisirikare cy'u Rwanda cyavuze ko binjiye mu karere ka Rubavu hafi y'isaha 7:10 zo mwijoro ryashiriye kuri uyu wa kabiri. Cyamenyesheje ko abo basirikare ba leta ya Kongo bari bafise ingoho imwe yo mu bwoko bwa AK-47 na chargeur zine zirimwo insoro 105. Umusirikare agira 3 yishwe arashwe. Mu itangazo cyakoze igisirikare cy'u Rwanda cyavuze ko atanumwe ku ruhande rw'u Rwanda yakomeretse. Amakuru y'umwe mu bajeje umutekano muri Kongo atashatse ko izina ryiwe rimenyekana yoba yabwiye itorokanizo ry'amakuru ryo mu Bufaransa AFP ko ivyatangajwe n'igisirikare kuri abo banyekongo ari vy'ukuri, yamara ko batazi niba abo basirikare baraba wazalendo canke FRDC. Icuka kibi kibandanya kwigaragaza hagati ya leta y'u Rwanda n'iya Republika ya Demokrasi ya Kongo. Muri Somalia, bombe y'umwiyahuzi yahitanye abantu 3 ikomeretsa abandi 2 mu murwa mukuru Mogadishu. Abategetsi ba Somalia bemeje iyi nkuru kuri uyu wa kabiri, bavuze ko umutwe w'abarwanyi Al-Shabaab wigambye ko ari wagabye icyo gitero. Umuvugizi wa polisi Sadiq Ali yavuze ko ubwo uwo mwiyahuzi yarakurikiwe na polisi yiturikirijeho bombe hanze ya resitora Al Hindi mu ntara ya Hamar Weine y'umurwa mukuru Mogadishu. Umutwe wa Al-Shabaab ukorana na Al-Qaeda wavuze mu itangazo ko icyo gitero cyari kigambiriye abayobozi bo mu karere bashinzwe umutekano. Iryo tangazo rivuga ko hari abahasize ubuzima ariko ntiritanga umubare wabo. Al-Shabaab ikunda kugaba ibitero ku birindiro by'abasirikari no ku basivili kandi ikibasira leta nk'uburyo bwo kugerageza gukuraho guverinoma ya Somalia ishaka gushyiraho ubuyobozi bwayo bushingiye ku buryo iyo ubwayo yumva itegeko rya Islam Sharia. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi kuri uyu wa kabiri wongeye umwe mu bategetsi b'umutwe wa Hamas Yahya Sinwar ku rutonde rw'abakoresha iterabwoba bafatiwe ibihano bishingiye ku bitero Hamas yagabye muri Israeli ku itariki ya 7 y'ukwezi kwa 10 umwaka ushize. Inkuru nanone mugezwaho na Fidel Niyongabo. Iyo ngingo umuryango w'ubumwe bw'Uburaya wafashe isigura ko amatungo Yahya Sinwar afise ku butaka bw'uwo muryango ugizwe n'ibihugu 27 azofatwa. Uyo mugabo yagirizwa ko yateguye ibitero mu Hamas wakoze ku butaka bwa Israel. Iyo ngingo iraziririza kandi abanyagihugu bo muri uyo muryango gukorana nawe mu bijanye n'imirimo y'ubudandaji. Umugwi Hamas usanzwe uri ku rutonde rw'imigwi y'iterabwoba rwatunganijwe n'umuryango w'ubumwe bw'Uburaya, Bwongereza na Amerika. Umushikiranganje ajejwe imigenderanire wa Israel Katz yakiye neza ingingo y'umuryango w'ubumwe bw'Uburaya. Yavuze ko iyo ngingo yafashwe inyuma y'utwigoro twa Israel two gukora ibishobotse byose kugira ngo umugwi Hamas ntubandanye kuronka amafaranga hamwe no guhagarika imfashanyo zose uwo mugwi uronka. Yavuze ko bazobandanya gutuza uwo mugwi mu ntara ya Gaza n'ahandi hose ubarizwa.
Yahya Sinwar afise imyaka 61 taraboneka kuva ku itariki 7 y'ukwezi kw'icumi k'umwaka urangiye w'2023 inyuma y'ibitero vy'umugwi Hamas ku butaka bwa Israel. Igisirikare ca Israel catangaje ko imisi ya Sinwar iharuye. Leta zunze ubumwe za Amerika zashize Sinwar ku rutonde rw'abagira iterabwoba mu makungu mu mwaka w'2015. Ibihugu bigize umuryango w'ubumwe bw'Uburaya ntivyari vyashoboye kumvikana ku kugene vyo kwishura ku bitero vy'umugwi Hamas no ku bitero vyakurikiye vya Israel mu ntara ya Gaza. mukomeje kumva radiyo Ijwi ry'Amerika iravugira Washington DC mu Kinyarwanda no mu Kirundi. Mujye no kuri wa3 radio yacu voa.com mukurikire aya makuru. Kuri Facebook na X muradusanga kuri VOA radio yacu. Mukanya turajya mu makuru avugwa mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ingabo z'u Rwanda ziratangaza ko kuri wa kabiri mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'igihugu abasirikare 3 ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binjiye ku butaka bw'u Rwanda mu buryo butemewe n'amategeko. Umwe muri bo yaje kuraswa arapfa, abandi 2 barafatwa. Mugenzi wacu Edi Rwema yavuganye n'umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda Generali Ronald Rwivanga amubaza uko byagenze. Nyuma ya saa sita za nijoro hari abasirikare 3 ba Kongo binjiye ku butaka bw'u Rwanda. 2 bafashwe ariko umwe yagerageje kurasa abasirikare abacu baramurasa baranamwica. Ubwo bari 2 bo bafashwe. Ubwo hari iperereza riri bukorwe kumenya impamvu bambutse uwo mupaka. Icyo nababwira nuko hari byo twabasanganye, bari bafite imbunda n'amasasu n'ibindi bikoresho byabo nyine, ariko bari banafite n'urumogi. Generali Rwivanga, aho ngaho mu burasirazuba bwa Kongo havugwa imitwe myinshi y'inyeshyamba, hari imitwe yitwara gisirikare, hari n'abashobora kwibaza niba koko abo basirikare mwafashe ari abasirikare ba Kongo. Abafite izo mpungenge bo mubabwira iki? Ni ibintu byoroshye cyane. Icya mbere ni uko ubwabo banabyemera ko ari abasirikare ba Kongo. Si ibyo rero nta makazi. Icya kabiri ni uko na expanded verification mechanism nayo yaje ihuza ibihugu byo muri EAC, nayo yaje ireba ibyo bintu, ireba abo bantu naho abo basirikare binjiriye. Ni ibintu byumvikana, nta kibazo gihari cyo kumenya ukuri kwabyo. Mu biganiro by'ibanze mushobora kuba mwagiranye nabo, ese babinjiye ku butaka bw'u Rwanda babishaka cyangwa se bahageze batabizi? Hari icyo bari bababwira? Bavuga ko bahageze batabizi, ariko of course tugomba gukora investigation yacu kumenya ko ari byo. Umuntu wese wafashwe ku bundi butaka agomba nyine kwerekana ko atarabizi, ariko turakurikirana turebe niba hari izindi mpamvu zabazanye. Ku bijyanye se n'uburyo mukorana na leta ya Kongo, kuko si ku nshuro ya mbere habayeho abasirikare ba Kongo kwisanga ku butaka bw'u Rwanda, icyo gihe niki gikurikiraho? Of course nk'uko bisanzwe tugomba kubwira abayobozi ba gisirikare cyangwa ubuyobozi bwa Kongo ibyabaye, tukabasobanurira ko hari ikibazo kidakwiye gukomeza kubaho kuko bibaye kenshi. Ubushotoranyi nabwo urebye bumaze kuba kenshi cyane ku buryo tuzakomeza kubabwira ko atari byo, ariko icyangombwa ni uko nk'uko dukunze kubigenza duhamagara inzego zibishinzwe tukababwira uko ibyabaye kandi tukanababwira ko bidakwiye kongera kuba. Generali Rwivanga, ibi bibaye mu gihe aho ngaho mu karere k'uburasirazuba bwa Kongo no hafi yako hakomeje kuvugwa umwuka utari mwiza, cyane cyane biturutse ku kibazo cy'umutekano muke n'imitwe y'inyeshyamba iri muri ako gace. Niki mwabwira abaturage cyane cyane baho ngaho za Rubavu n'abandi baturiye hafi y'umupaka wa Kongo ku bijyanye n'umutekano wabo? Umutekano urahari rwose, kandi ingabo zirahari zikora akazi nk'uko bikwiye. Bakwiye rwose kumenya ko hari umutekano usesuye ku mipaka, kandi ko ingabo zabo zihari kandi zizakomeza gucunga umutekano nk'uko bikwiye.
Ronald Rwivanga, umuvugizi w'ingabo z'u Rwanda, ndagushimiye cyane kubw'akanya uhaye Ijwi ry'Amerika. Murakoze cyane Edi. Amerika yabaye igisubizo cyacu, radiyo Ijwi ry'Amerika mu guterera igihugu cy'u Burundi yabaye igisubizo cyacu. Mu Burundi indwara y'ibibembe yariyongereye mu ntara y'Amakamba iri mu majyepfo. Mu mwaka ushize habonetse abantu 22 bayirwaye. Inkuru Ijwi ry'Amerika yabateguriye yifashishije inshuti zayo mu Burundi, murayigezweho na Thierry Ndayishimiye ari Kigali mu Rwanda. Iyo ndwara y'imibembe yibonekeza cyane mu makomine ya Nyanzarake, Kibago na Kayogoro zihana urubibe n'ibihugu bya Tanzania na Kongo. Amavuriro yakira benshi mu bagwaye imibembe na yari ku mupaka. Ivuriro rya Mugeni mu Kayogoro, Bukeye Ikibago na Kabonga Nyanzarake. Ayo mavuriro ari munsi y'ibirometero 10 uvuye ku mupaka wa Tanzania. Ntirame Basaure ajejwe kugwanya indwara y'imibembe mu ntara y'Amakamba asigura ko ubwo bwinshi bw'abafatwa n'imibembe buva ku migenderanire bagiranira nabo mu bihugu bahana imbibe. Ibyo bihugu bibiri rero ni ibihugu bikibonekanamo cyane ku rugero rwo hejuru indwara y'imibembe. Hanyuma abenegihugu bacu muri ayo makomine murazi kenshi baraja Tanzania, baraja no muri Kongo. Iyo bamaze kugenda hariya rero bahura n'abagwaye imibembe, hari naho bashobora guca baza banduye, igakibona rero kwinjira iwacu. Ku ivuriro ry'Imugeni mu Kayogoro twahasanze abaje gufata imiti y'ukwezi kwa mbere kwa 2024. Harugwa bamaze gukira imibembe bagera kuri 13, abandi 6 bakaba bakivugwa. Ntituriye Diodone ni umutama w'imyaka 65, amaze imyaka 18 apimwe indwara y'imibembe kandi aracari ku miti. Intoki zarakongataye, ati nararembye ndi mu mirima mvamwo ndamenya ko nanduye imibembe. Kuntu yafashe nari ahantu mu mwonga, umunsi umwe ndi gukorayo ntemigiti n'ubumenga kiragumye cyane, hanyuma intoki zimera nk'izikongatana. Uno nyene ntafatirwa n'icyongaho ndasinzira, maze gusinzira ngaho nagumye ndazira naho nzanzamukiye nasanze izuba ryangesheje. Basi nta minsi yaheze rero ntabona ko ngwaye. Wakana Bartazar nawe afise imyaka 62, nawe avuka mu Kigomagoma Imugeni mu Kayogoro. We yagiye kwivuza kuko abwiwe n'ababanyi ko afise ibimenyetso by'imibembe. Abo tubana bambwiye bati turabona ibara ku mubiri wawe. Iryo bara rero muribonye rimwe ryari mu ruhanga, irindi rikaba ku maboko, irindi rikaba ku kirenge. Abo tubana bati mutama we uragwaye, genda rero kwa muganga. Nubwo abagwaye imibembe batakinenwa canke ngo bakumirwe mu kibano igihe baba bamaze gufata imiti amezi 2, Ntibanyiha Generose we w'Ikigomagoma yahisemwo kwahukanira mu nzu ku gutinya kwandura indwara y'imibembe. Aya mano yose nkano na rimwe rikiri agira rya mukwiwe naje nkaca rya mukwanje, yapfuye gufatwa gusa naciye nyene aca rya mukwiwe n'ifungurwa afungura guhiwe ndamuhaye, nanje tugaca dusangira n'akana gasigaye haziko. Ariko Ntituriye Diodone we arashinga intahe ko mu kibano no kwa muganga atangorane yigeze agira. Ntibanyiha Generose arababazwa ariko nuko atashoboye gukira neza kuko yagiye kwa muganga yasinzikaye. Nawe wivuze warasinzikaye urivuza mugabo ubuzima ntushobora gucoronka nka bwa bundi woba warufise utaragwara. Ingufu ndafise nkenye nyene zuwagwaye nyene. Ibirabagu ku mubiri byaraheze ariko intoki zagumye zikongataye, bigatuma we n'umugabo wiwe Wakana Bartazare batagikora imirimo yabo neza. Eka nabo zacitse nta muti uriho. Nico gituma Ntirame Basaura ajejwe igisata co kugwanya imibembe mu ntara y'Amakamba agira ati uburyo rero ndabisubiyemo bwo kurandurana n'imizi ndwara y'imibembe nuko kuntu abenegihugu bose bava bakagera baronswe inyigisho z'iyo ndwara, kungena ifata n'ibimenyetso byayo, hanyuma agaca amenya ati nta handi si kwa rumenyi sivurirwa, mu bindi imiti y'ikirundi sivura imibembe, agaca amenya ati iyi ndwara ivurwa kwa muganga. Ikindi nuko abasangiye umuryango n'uwo yafashwe n'imibembe bojanwa kwa muganga bagapimwa kugira ngo abo basanze banduye biciye mu guhanahana imwe mu canke amate nabo bace bashigwa ku miti hakiri kare. Abagwaye rero imibembe barafise abaremesha kiyago babakurikirana kugira ngo ntibasibe gufata imiti. Iyo ugwaye imibembe ari ku miti ariko adashobora gushika ku ivuriro kuyihabwa baraja kuyimutorera. Iyo basanze naho hari
umaze amezi 3 yarahagaritse imiti aca yitangura gushasha. Eka n'uwo babonye ko ibimenyetso by'iyo ngwara baramwegera bakamujijura ko yoja kwipimisha kare. Arakoze Thierry Ndayishimiye utugejejeho inkuru Ijwi ry'Amerika yabateguriye yifashishije abanywanyi bayo mu Burundi. Donald Trump wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe watsinze amatora muri leta ya Iowa hagati y'abarepublikani bahiganira guhagararira ishyaka ryabo mu matora y'umukuru w'igihugu azaba muri Amerika mu kwezi kwa 11 uyu mwaka 2024. Fidel Niyongabo akomeza iyi nkuru. Ubukanye bukomeye cyane bwaragize ingaruka ku gitigiri cy'abitavye amatora. Cyo gitigiri cyari hasi muri uyu mwaka umuntu akigereranije n'igitigiri cyari hejuru cyane mu mwaka wa 2016. Yamara ubukanye bukomeye cyane ntibwabujije Sarka Moore kwitaba rimwe mu makoraniro ya nyuma ya Donald Trump yo kwiyamamariza itora ryo muri leta ya Iowa. Ubwo bukanye kandi ntibwamubujije guseruka ubwiwe kugira ashigikire Trump mu ijoro itora ryabereye ko ku munsi wa mbere. Sarka Moore n'umwimukira yagereye muri Amerika avuye muri Republika y'Abaceka. Yamaze igihe agira ubushakashatsi ku kugena amatora aho abiyamamaza bahura n'abanyagihugu mu gihe cy'itora kubera ryari rya mbere yitaba amatora nk'ayo. Yagize ubwo bushakashatsi kubera yari afise igishika cyo gushigikira Trump. Sarka Moore yavuze ko akunda imigambi ya Trump. Yavuze ko ibintu byose byari bimeze neza ku ntwaro yiwe, ko atangwano zahabarizwa, ubutunzi bwari bwifashe neza cyane, ko imbibe z'igihugu zitari zuguruye kubimukira. Avuga ko uko ibintu bimeze muri iki gihe ku vyerekeye imbibe bimuteye amakenga cyane. Donald Trump ku ruhande rwiwe yarashimiye abamutoye. Yavuze ko ashaka gushimira abanyagihugu ba Iowa ko bakoze cyane kandi ko abakunda bose. Uwundi mu Republikani yahiganywe mu itora ryo muri leta ya Iowa, Ron DeSantis, yarangije mu kibanza ca kabiri imbere y'uwundi munyapolitike yahiganywe muri iryo tora ryo muri Iowa, Nikki Haley, yahoze ari ambasaderi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu ishirahamwe mpuzamakungu ONU. Uwundi munyapolitike yahiganywe, Vivek Ramaswamy, yarangije mu kibanza ca kane akaba yaravuye mu ihiganwa. Yaciye ashigikira Donald Trump. Bombi abademokrate n'abarepublikane baritaba amatora muri leta ya Iowa, umwe wese ku ruhande rwiwe. Yamara abademokrate bashimikiye cyane ku matora yo mu ntango yo muri leta ya Carolina yo mu bumanuko azoba mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka. Niyo matora ya mbere akomeye yo mu ntango azoba baye kuri bo. Urakoze Fidel Niyongabo. Tukiri kuri aya matora, ese intsinzi ya Donald Trump isobanuye iki ku matora asigaye no ku matora y'umukuru w'igihugu? Nibyo mugenzi wacu Frederic Nkundikije yaganiriye n'impuguke Lewonsi Hakizimana ukurikiranira hafi politiki ya Amerika. Intsinzi ya Trump yerekana yuko ivyo abantu bagiye baravuga imbere yuko amatora aba ko ari byo. Ni ukuvuga yuko Trump yaboneka ko azogera amajwi menshi kandi n'ubu yaronse menshi cyane nk'uko bari bavyibaza. Ku buryo amatora yerekana cyane yuko Trump mugambwe yamaze kwigarurira. Mugabo icamufashije Iowa rero ni kubera hari abantu benshi b'abakonservateri bamutoye. Ico caramufashije ko aronka amajwi 51 kw'ijana. Akaba ari amajwi menshi, sinabaza ko bavuga ko muri histoire ya Iowa bitari biraboneka. Ikintu mbona umuntu yokuramo nuko aronse amajwi menshi bishya bituma umuntu nka DeSantis bena Haley bariko barahiganwa baca batangura kubura inguvu kuko bari bazi ko bazoza bafise amajwi menshi ku buryo babaha inguvu zo kubandanya. Hari abantu benshi bibaza bahora bakurikirana bakumva imanza nyinshi mu butungane, ibyaha byinshi yagirizwa, bakaba bibaza ko ayo majwi atari kuyashikira canke hari kuba uwundi mu Republika amuje imbere muri abo babiri uvuze DeSantis na Haley. Kuba bitagenze gutyo mu biha isiguro nk'ivyo. Ego nivyo abantu benshi bibaza yuko izi manza afise zikomeye cyane n'izine. Izo manza zine bari bazikoze zinkokora abantu ntibamutore. Mugabo ugiye kuraba benshi hari abantu bakunda Trump ku buryo naho yavuga ati yishe umuntu imbere ya Maison Blanche baguma bamutora. Nawe nyene we yabivuze ati jewe no kwica umuntu ntaco baguma abantu banje. Hari abantu bamukunda cyane ku buryo n'ivyo bamwagiriza d'ailleurs bavuga ko ubu ntibavyemera, bazi ko ayo makosa atari yagize. Ku buryo
aho bitangarije bashaka nuko novuga nti abantu 30% nibo bonyene bazi yuko General President actuel ari umuperezida yatowe biciye mu mategeko. Iyumvire namwe ko 60% aho ni mu ba Republika abo nyene baba conservateur. Abarepublika bose bagize sondage bavuga ko 60% batemera yuko Biden ari umuperezida legitime. Ico bica bisigura werekana ingene uravye ivyo Trump amaze imyaka babarira ko vyabinjiyemwo rero ku buryo bigora yuko bamuva inyuma n'ivyo bivuga ngo hari imanza bariko baragomba kumucira bazi ko ivyo bamubesherera gusa. Nk'uko mwabivuze muri iyo leta ya Iowa, nk'uko mwabivuze n'abantu bashigikiye cane rwose ivyiyumviro vy'abakera abakonservateur mu mugambwe wa Republika, ariko amatora yimirije ni New Hampshire. Aho ho mwibaza ko bizogenda gute? Hari abantu bavuga ko kenshi na kenshi aho New Hampshire hoho ibintu bitazogenda nk'uko vyagenze muri Iowa. Uko niko namwe mubibona? Ego ivyo ntibizogenda nk'uko vyagenze Iowa, kubera Iowa ifise abakonservateur benshi. New Hampshire ifise abantu bavanze cane kandi bari pampe primodere mugabo byense wa Republika nabo nyene. Ivyo bica bituma rero nk'umuntu nka Trump bene hari bashobora guheganwa ku buryo hari ashobora kuronka amajwi menshi gusa. Kuravye n'ubu sondage d'opinion ivuga yuko hari yashoboye kwegera Trump cane rwose, basigaranye batandukanye nk'amajwi atarenga 8. Urumva rero turizeye yuko aho ni muri New Hampshire. Muri New Hampshire ego cane bizoca bituma rero niyo baja muri New Hampshire ayo majwi kubera niki yashoboye kumwegera cane, hageze gutora turibaza yuko atazashobora kuronka amajwi menshi Trump nkawe yaronse. Ivyo rero bizoca binafasha daye niyo rero niki yaja muri nibabandanya bakaja rero muri etat niki avukamwo, naho nyene turibaza ko iyo kare yabaye muri Iowa itazasubira kuba. Mugabo n'ahari uko bizogora kugira ngo Trump agume atsindwa kubera uko kuntu yamaze kwigarura umugambwe bakamukurikira nk'uko gukurikira Roger. Amakuru atangazwa avuga ko hariho abandi banyapolitike bigeze gutsinda amatora muri Iowa, ariko ugasanga ntibatsindiye ikibanza cyo guserukira umugambwe wabo mu matora y'umukuru w'igihugu yamatekanijwe mu kwezi kwa 11. Ivyo vyo mu bivuga ko ego kahise katwereka yuko kenshi abantu bahora batsinda muri Iowa atari batsinda itsinda yo guserukira umugambwe w'abarepublike. Mugabo ico no abantu bo kwitonda nuko ugiye kuraba bitugezemwo ibihe vya Trump, umugambwe wa Trump umeze nk'udasanzwe. Ayo mategeko yuko ako kahise karashobora kutazasubira kugaruka kubera ukuntu Trump yashoboye kwegera ko abantu akabakwega ukuntu bose bamukurikira ata n'umwe yihenda ngo bashobore kumurekurira gutyo bamuveko. Muri iki gihe rero aho watsindiye hariho nk'inkurikizi cane cane nko mu bandi banyapolitike basa umugambwe bagonanwa bakaba batazi uwo bashikira. Iyo ntsinzi murabona ishobora gutuma cane cane nk'abanyamitahe bakunda gutanga amafaranga bamuja inyuma. Abantu nizo borohera kuko hari abantu gushika ubu abadakunda Trump ntibamukunda, abamukunda nabo naho yogera gute ntibazovyinya. Abamafaranga umugambwe wa Republika niko bameze n'abademokrate kenshi niko bakora, bamaze kubona uriko aratsinda abantu barakunda uwutsinda. Iyo bamaze kubona ko umuntu ariko atsinda bacama muja inyuma. Trump babonye yuko atakundi bigenda ari wazotsinda, azokwemera bamushigikire kuko bavuga ati hako twari mu demokrate batwemera dushikire Trump. Leonce Hakizimana, umuhinga mu vya politike akurikirana politike yo muri Amerika, murakoze cane gose ku kanya mwahaye radio Ijwi y'Amerika. Murakoze namwe. Inshuti z'Ijwi ry'Amerika, ibiganiro byacu biri hafi kugera ku musozo. Tubibutsa ariko muri make amakuru twabagejejeho. Igisirikare cy'u Rwanda cyatangaje ko cyarashe umusirikare w'umunyekongo kigata muri yombi abandi 2 bari bambutse umupaka aho umujyi wa Rubavu uhurira n'uwa Goma. Hagati aho hakurya muri Kongo imirwano imaze kumvikana mu nkengero z'umujyi muto wa Sake. Mu ntara ya Makamba indwara y'ibibembe yariyongereye mu baturage b'ingeri zitandukanye. Mu mwaka ushize habonetse abantu 22 bayirwaye. Muri Somalia bombe y'umwiyahuzi yahitanye abantu 3 ikomeretsa abandi 2 mu murwa mukuru Mogadishu. Donald Trump wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe watsinze amatora muri leta ya Iowa hagati y'abarepublikani bahiganira guharanira ishyaka ryabo mu matora y'umukuru w'igihugu azaba muri Amerika mu kwezi kwa 11 k'uyu mwaka wa 2024. Trump yagize hejuru ya 50% by'amajwi. Nshuti twari kumwe, amakuru radio yanyu yabateguriye kuri uyu mugoroba naha ahumurije. Mwakoze kudutega yombi.
ibiganiro byari bihagarariwe na Frederic Nkundikije, Nadia Taha niwe washyize hamwe amajwi. Njye mwumvaga kuri mikoro de Eugenia Mukankusi. Mu izina rya bagenzi banjye bose twafatanije bashimiye ko mwabanye natwe, mbararikira kandi gukomeza gukurikira ibindi biganiro bya radiyo yanyu hano ku Ijwi ry'Amerika. Amahoro n'amahirwe kuri mwese. Taarifa ya habari ya ukweli. Vipindi vya furaha, amani, umoja na upendo. Vipindi vya furaha, amani, umoja na upendo. Dusangire ijambo yahuje benshi muri sanga yakonse byinshi agasaro kaburaga kabonekeye benshi. Aha, kabonekeye benshi. Ejo heza nayo yakoze byinshi. Dususuruke na muzika yakoze byinshi. Amerikana iwanyu mu ntara. Ejo heza nayo yakoze byinshi. Dususuruke na muzika yakoze byinshi. Amerikana iwanyu mu ntara. Nasikiliza sauti ya Amerika. Taarifa ya habari ya ukweli. Tusikilize sauti ya Amerika. Ielewe, ielewe. Nasikiliza sauti ya Amerika. Sauti ya wanyonge. Tusikilize sauti ya Amerika. Sauti ya waraia. Vipindi vya furaha, amani, umoja na upendo. Vipindi vya furaha, amani, umoja na upendo. Dr. Mash Production. Radio Ijwi ry'Amerika yo yabaye igisubizo cyacu mu guterera igihugu cy'u Burundi. Yabaye igisubizo cyacu mu gutanga ijambo mu banyagihugu yo. Yabaye igisubizo cyacu. Yaratanze ijambo abarundi turiruhutsa mu gushikiriza icyo tubona. Turayaga tugahuzayo ku Ijwi ry'Amerika. Radio Ijwi ry'Amerika yabaye igisubizo cyacu. Radio Ijwi ry'Amerika yo yabaye igisubizo cyacu mu guterera igihugu cy'u Burundi. Yabaye igisubizo cyacu mu
gutanga ijambo mu banyagihugu yo yabaye igisubizo cyacu